Ngasi ayuk nongalamday pung mari taba adwaida Imphal East District ke Moirang Pulen Police Station ge manung chana leiba Tumukhongda da Kuki militant singna bom kapsinlakpada landarakpada khul ngakpa khunja ama aruba phibam da soklaba meeoi adu hajik ras Medicity Hospital da laikannare pawasina hai ngasi ayuk anganba pung mari rom tarakpada Kuki militant singna Tumukhongda akan mamong da nongmai amade bom yauna landarakhibani haire Nongmai kapna badu chaurakna pungkai amarom chathaki haire thodok aduda Tumukhong khul ngaktuna leiba khul adudage chungakham lamyanba chahi kunga humdoi apokpa chungakham ibotomba kawe haire mahak puk amadi khut yauna tongan ba hakchanggi mafamsingda bom machetna pankibani haire chungakham lamyanba se kanglup ki irang asina maram oiraka tongan ba mafam kayada khul ngakpa chatuna lakpa meeoi amane mahak hojik moirang purel Relief camp ta mahaki imung manung kaloy na changjafam lawduna leibani haire thodog asige matangda chungakham lamyan bana phongdorakpada lamdam asida thokli bairang ase lengak na santi hanjilakle hairabasu chingandaknan leiriba mafam singdadi nongmakangdana Kuki militant singna nongmai kapsilakpa leptri hairaduna soklaba mahaki machanupa ase khul ngakpa yauduna lakpani lengak na midyeng changbiduna lamdam asida santi hanjinanaba honabiyo amade mahaki machabu kanbiyo hairakle Kadino aigi imungji da hujik tawdawrise aduna ai upai chule leite Manipur sarkar da haidragadi aidi upai lejede ipai ima da tainadadi aidi kana da tainagani aduna sarkar na aigi isaje phanaba muktang di layengbiyo hajaninge ai lili kem da leibana leiba aduga masawai sangba kharana adum chathok chachi nomagi amuk lakpa amuk chatpa tawdana yam phibam jadana lei hujik Tumukhongji yam awana da hujik suraga hujik chaba ngakdani na lengoi shuba Lengoi shuru raga halaga chaba ngakdani aduna yam phibam chadana lei hujikse adigi isanu phaji ju juji isu macha ma cheli bani imojuli likem ta thami bani aduna yam phibam chadana lei bani hujik sida leiba Tumukhonggi phibam ja khoi imung khaki wa sunatana imung jigi ju imung were aduga khoi gi Tumukhong hariba khunji ju yam phibam chadraba yam natai chadraba mawong de leirabani aduna Manipur sarkar na amuk tangi miyeng changhani